Kuv yuav sim tias lub kheej no nws pom kas dej thiab na yom. Lub no mas nws ploj dej tau li 5 mev na yom, tab sis kuv los sim nws pom kas dej thiab na, rau qhov cov kheej no tsis tob cas tab sis no kom kas dej na yom. Ok, muab tsaus dej kiag na yom. Tsaus dej kiag seb yog tsis pom laib los, yog tsis laib no ces tsis kas dej na. Lub no ces Ok, hnub no kuv yuav los qhia vib thi siv txog lub kheej Q30 no yom. Lub kheej kuj yog khoom npau has, yog nyiaj yog kub yog ub tej no na yom. Vib thi siv yog siv li cas na yom. Pawj kheej no ces koj nias lub pob nws ua lub ntxheb no yom, fwm no yom. Nias no ces nws pawj na, tau tiag. Ok, thaum tau li no lawm no ces nws muaj li no na yom. Lub no nws muaj plaub mode, plaub mode rau koj kuaj na yom. Yog koj yog hloov mode no ces nias lub sab xis kawg nkaus qab no thiab lub sab laug saum toj no yom. Ces lub no koj nias tej qhab no yom, ces koj nias no ib them, ok, no ces hloov mode. Yog lub qab no ces nws rov qab no los xwb. Koj yuav nias lub twg tau tas yom. Mode thib ib no nws siv no ces koj kuaj nyob rau khej hauv zos na yom, nws muaj cov xa nyas xov tooj tej ntawd no ces koj kuaj nyob phwb thib hauv zos. Yog koj nyob rau tom tej liaj teb deb noj caj zos lawm no ces koj siv mode thib ob no. Ok, siv mode thib ob no yom. Yog xws mus koj nyob rau tej dej, tom tej hav dej, ntug dej tej ntawd no ces koj siv mode thib peb no yom. Yog koj toob kas kuaj kub nyoos tej no no ces koj los siv rau mode thib plaub no, nws ua mode no no yom. Mode no nws muaj ob mode nyuaj thiab muaj ib thiab ob no na yom. Ok, nws muaj ib thiab ob, nws ob lub suab no sib txawv yom. Qhov kuaj kub nyoos mas nws yeej muaj lub suab quaj li no, ces muaj yog muaj kub muaj tej ntawd ces nws thiaj laib kiag rau qhov kub, nws yog ib yam qhov kub me me na yom. Ces koj yuav thim rov qab siv mode no ces nws ntsiag rau qhov mode nws txiav xa nyas los kuas caj, xa nyas xov tooj tej no nws laib zoo dua na yom. Ces yog thaum koj lwaj qhov thib ib ces koj los lwaj mode na yom, qhov thib ob ces koj los pab txog khoom npais ntawd na yom. Qhov no mas koj yim pab siab mas nws yim laib tob xwb, tab sis yog tias xws mus koj pab siab siab dhau yog nws cov muaj xiam los kuas caj hej thaj ntawm cov di na yom, ntawm cov av na yom. Ces koj yuav tsum pab mode xoom yom, rau qhov lub mode thib ib no mas nws txiav tab xa nyas no nws tsis tshua quaj hov yom. Tab sis koj saib kuv pawj mus rau mode thib ob na yom. Kuv pawj nyob rau siab siab. Nws muaj xiam kuas li no hov na yom. Nws muaj xiam los kuas hov rau qhov nws txais txiav, nws tsis muaj lab npauv txiav xa nyas zoo na yom. Mode thib ob no ces koj yuav tsum rau pab kom khwb mode xoom rau phwb thib ntawd, yog nyob rau no nws tsis tshua quaj no ces yog siv rau mode no na. No ces yog qhov khoom npais ntawd yog ib yam kuv ab thib npais me ntsis ntawd xwb yom. Ces nyob rau mode no yog koj pab li no. Ces qhov thib ib ces yog lwaj mode, qhov thib ob yog koj pab khoom npais ntawm no na yom. Qhov thib peb no ces yog koj los, qhov thib peb yog koj los mas lab na yom. Los mas lab ces koj nias lub no na. Los mas lab ces koj nias lub pob no na yom, koj nias qhab no. Ces koj pab cam, thaum nrov kiag ib teg rau ob teg no yom. Li no lawm no ces tau lawm. Yog vim cas ho los mas lab no yom? Los mas lab no ces phwj txiav cov xa nyas los kuas caj ntawm cov hej thaj ntawm cov di, cov av na yom. Yog koj tsis los mas lab li no no ces lub kheej no nws tsis tshua xoom doos na yom, xoom doos no qhov phwb thib ntawd. Ces koj yuav tsum tau pov kab tib 30 nas this ua ib npag, 30 nas this ua ib npag lub no na yom. Koj hloov ib mode no los yus tseem tau ua ib npam, rau qhov koj tsis ua yeej laib yam nkaus, tab sis nws ab cab yuav cawb thiab qhov nws npaj nws pes hej thaj xas nyas los kuas no ces nws ab cab nws quaj lawm, tab sis koj khawb ces nws tsis muaj dab tsi ces yog npa nham koj tsis txiav cov no yom. Ces vib thi siv yooj yim ces li no xwb yom. Teeb khaj tej no ces tsis mus teeb khaj los tau. Siv yooj yim ces siv li no xwb yom. Ces ntawm no ces yog pooj pawj xeem yom. Ho sab tom no no ces yog lub pooj pab laj lab xiam na yom. Li no ces siv li no xwb na, lub no siv yooj yim no xwb yom. Yog tsis nkag siab qhov twg no los hu tuaj rau nug kuv los tau, kuv mam li ab thib npais ntxiv na yom. Kuv yuav sim tias lub kheej no nws pom kas dej thiab na yom. Lub no mas nws ploj dej tau li 5 mev na yom, tab sis los sim thiab nws pom kas dej thiab na, rau qhov cov kheej no tsis tob cas tab sis no kom kas dej na yom. Ok, muab tsaus dej kiag na yom. Tsaus dej kiag seb yog tsis pom laib los, yog tsis laib no ces tsis kas dej na. Lub no ces Yog cov kheej tsis kas dej no ces koj tso no ces yeej dej yeej tag nrho li os. Ces no ces tsis kas dej, yog thaum loo ntev yom. Yog kas dej no, ploj dej tsis ploj dej, kas dej tsis kas dej no ces koj yeej pom yom. Koj tsis laib puav tib na yom. Lub kheej no koj xav ploj dej laib tau li 5 mev na yom, rau qhov nws tiag tiag nws yog tsis quaj yuav nrawm nqua xwb, tab sis koj xav mas ploj dej laib xav npais thiab yom. Ok. Pom yog kas dej tsis kas dej ces li no xwb yom. Koj xav yog nws huab tau, xav yog hav dej yeej tau na. Tsis muaj npa nham yom.